Ростов, Липецк, Мускав, Астрахань, Адыгея хулисенче пурӑнакан ачасене энтеровирус инфекцийӗ лекнӗ. Халӑхра ӑна таса мар алӑсен чирӗ теҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре ку енӗпе лару-тӑру лӑпкӑ. Чӑваш Ене таса мар алӑсен чирӗ ҫитмен. Апла пулин те ку лӑпланса лармалли сӑлтав мар. Этем сывлӑхне сыхламалли йӗркесене кашни ҫыннӑн ҫирӗп пӑхӑнмалла. Уйрӑмах апат ҫиес умӗн алӑсене лайӑх, супӑньпе ҫуса тасатмалла. Ҫакна кашни ҫыннӑн астумалла, ачасен пушшех те. Энтеровирус инфекцийӗ хальхи вӑхӑтра Раҫҫейри 5 регионта сарӑлнӑ. Мускавра 10 ача чирленӗ. Вӗсенчен ҫиччӗшне тухтӑрсем сероз менингичӗ диагноз лартнӑ. Елец хулинчи больницӑсем 50 ҫынна йышӑннӑ. Дон ҫинчи Ростова чир июнь уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫитнӗ. Ытларах Теремок садике ҫӳрекен ачасем чирленӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ пурнӑҫран ӗмӗрлӗхех уйрӑлнӑ. Тепӗр хӗрача Адыгейӑри лагерьте чир ертнӗ. Специалистсем чир Китайран ҫитнӗ тесе шутлаҫҫӗ. Энтеровирус инфекцийӗпе ачасем ытларах ҫулла чирлеҫҫӗ. Вӑл шыва кӗнӗ чухне лекме пултарать, уйрӑмах шӑрӑхра сарӑлать. Ҫулла халӑх хушшинче дизентерипе тата ытти вар-хырӑм инфекцийӗсемпе чирлекенсем те нумайланаҫҫӗ. Микробсем шывра, апат-ҫимӗҫре тата куллен усӑ куракан ытти япаласем ҫинче вӑрах сыхланса юлаҫҫӗ. Вар-хырӑм чирӗсем ан лекчӗр тесен пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫпе ҫеҫ усӑ курмалла. Халӗ шӑпах пахча-ҫимӗҫ ҫитӗннӗ вӑхӑт. Вӗсене ҫумасӑр ҫимелле маррине манмалла мар. Вар-хырӑм чирӗсене шӑнасем те сарма пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем ҫӳп-ҫап ҫинчен ҫынсем пурӑнакан ҫӗре микробсем илсе кӗреҫҫӗ, апат-ҫимӗҫе варалаҫҫӗ. Чирлес мар тесен санитарипе гигиена йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Сӗте, шыва вӗретсе ҫеҫ ӗҫмелле. Апат-ҫимӗҫе, савӑт-сапана шӑнасем ларасран витсе хумалла. Хӑвӑр тӗллӗн эмел ӗҫсе сипленни те хӑрушӑ. Тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтсан аванрах. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика.